Kayeng rabat hoan ke Khasi Autonomous District Council KHDC hakasni balai kadabatlang menakash potrek unai wiang arjar fue kala priang ye jing ajimut ka select committee ban mencuri ke Khasi Autonomous District Regulation and Administration of Land Bill arjar fue kumot syukudau badai kadabar mang tengka ke council hak artrik bunai rempang arjar fue bala shim megarai bun papet benya syuai gani ke bill syaka select committee hadian bakal yang persya kalon ra ikimat ban penggala amendment ye ke bill Hakani kasni wa titos W Khan ulawan ra ashwai kaiphat chong select committee kum chairman ublai thu bolai taisani bunsin halun ka bill ban panjanai bhai ka hadin blai hunlang daga yeng halur kaiphat ulara par bin tai ka bill kum chief executive member shoban mancur pat yaka daga yeng hi borok away kani ka bill kan poi menta shikatna district council affairs ka sarkar jala ban pha par chulat ka jala ban penggalai ka shaka act report jong ka select committee halor ka Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Bill 2021. Shwaban please yaka report nga khot UCM ban move shwa yaka motion halor kani ka benta. Mr. Chairman, sir, I beg leave to move that with your permission, this House, in exercise of the Rule 123G, do hereby suspend the application of Rule 78 and Rule 83 of the Assam and Meghalaya Autonomous District, Constitution of District Council Rules 1951 as amended to enable the Select Committee to present its report on the Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Bill 2021. Motion move is that in exercise of Rule 123G, do hereby suspend the application of Rule 78 and Rule 83 of the Assam and Meghalaya Autonomous District Constitution of District Council Rule 1951 as amended for the time being. Kayeng kapitiang? Hadirin ba kayeng kalapitiang ban suspend iti application jong kitay ki rules. Balakado haneng CM Sobha ban present yaka report menta. Mr. Chairman, sir, I beg leave to report that the Council in session held in 2/3/2021 has by number DCL 77/2021/64/748 date 3/3/2021 refer the Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Bill 2021 to a select committee comprising of the following members: Chairman, Ba Peter Starwell Kine; Member, Ba Lam Prang Black; Ba Martil Mukim; Ba Paul Lemdo; Ba Bindu M. Lanong; Ba Penchang Langs Ian. The select committee has its first meeting held on 8/3/2021 decided to invite for views and opinions from all members of the council as well from all traditional heads of various Hima and Ilaka within the jurisdiction of the council. The views and comments received from some MDCs and so also the views received from several traditional heads were examined in depth. The committee, after examination of the views and comments received, felt that the existing custom and practice of land documents records issued by traditional heads, Dorbar Hima, Dorbar Rai and Dorbar Shnong should be taken into consideration in this bill so as to improve and strengthen such prevailing practice. The Select Committee has met several times and after examination and deliberation decided that the suggestions and views which were considered necessary deemed it advisable to incorporate them in the bill to provide strong provision to safeguard and strengthen customary practice and also to regulate existing land tenure system prevailing in the Dorbar Hima, Dorbar Rai and Dorbar Shnong. Therefore, the Select Committee, after careful consideration of the views and comments and also the opinion of legal advisor and two special secretaries, has made necessary modification in the said bill. Hence, under Rule 83
of the Assam and Meghalaya Autonomous District Constitution of District Council Rules 1951 as amended and modified the Khasi Hill Autonomous District Regulation and Administration of Land Bill 2021 is hereby placed again before the Council in session for consideration of the bill in its present form, placed before the House for consideration and decision. The report is placed before the House. The members silakan Yeshi minta the discussion. Mengenai mulai yang isi kepala Tristem, kepala Tanjur, ke select committee, memilih bahkan kapel kalau orang nak kipil kepada kalian yang kaya nilai sohun. Nadu pasang kalau awan hangi kumawai nak dekat jangan nak kajian badan buram. Ngalawan rai ya ke land tenure system, land holding system. Nadu report kepada maris sedang kami session. Marlai don kampulan ya jingpen skam ya ke hok long try ini ya ke jaga ke kita ke sini. But nakalian ke isi kila nak sintia. Balai iba ke bill ke ba lawan rai kong kalau ke bill ke ba layak kai hadu kata-kata. But nisnungu nakalian yung CM ulailah ke select committee. But bunba aki benta, kibangi menta nakalian ke isi nakalian ke select committee kilabu hak kata kedur bat penhun yang niro. But andai tangi ngasraya boro madu ki kima ki sodasdong ki right wat ki biu simedno. Madu angni ngalai madu menswa ke kentin dulir kamsun ladon ke pos hak bernikong do. Henry menta akapor bangimut bambu amen laong ba naibu amen khang bambu pasno tengi kham yo bu so nakalian ngatero Henry lakat taru nakalian ka siam haka jingker pat yang sesisin labu dia ka select committee ipek kan kentin dulir kaladan badya kan kentin dulir ni so kena bi iba ka dorbar snong hangela itu menswa ka dorbar snong kun ladan bertai la itu tangi ka hima ta dorok kilong ka hima. Hari mentah lagi buat dorbar senang. Kebelah sibun, ya komiti, ya ke isi kemudian mentah lagi itu ya ke board yang dorbar senang, ya ke board yang ke right lah itu. But hantam lagi, what ya ke dia tu sinar lah itu. Kepada kita makur, tekane kalau long bah ke ke jingkuang ke jumi kalau urlong. But kawai ke mentah ke bah sultan nak susu hangne kalau bah kansel lalong mandatory. Hangne la ko ba mano kat ubama ba secara ko kahima lani ba ba secara ni te kane kala de ka ji kwai jongi na kale ne teiru ba hido ko ni ka pila ba secara ne pila ba tang ba yo ya ka na usor daru kala de ka itu ba ka district council te hanre gidon kibrio pa de kan ba simran kidon kan ba wan district council sehima district council na ka banta banyo ya kuat di penskan bat banyo ya kiwei di banta dan penskan ya kuat ke banyo kiram pedai iba ka nasung banai kublai kemoncong bagi para member jemara di sesi banta sakisian nasung banai kublai ya select committee bat hantam ya usian ubala pediang baba wanra ini kabel ke bangla sohon kabel ke ba dai na ke banta jong baipa kublai sibun Malaysian Chairman sir, ya kami house penonton. Malaysia. Ngaruh makuat banyak sebentar yang ini dan tempau, ialah kerjaan di Snow. Sabangan keren makuat banyak. Ketinggi tuli, ketinggi suku jemur. Kalau sisa sebuah. Yang kermen, bakum bakal long ia kena dalam dia, kan long ia kena inheritance. Aku belajar Jepang, UCM dan burung dong. Kenal hadian bagi apa select committee dia kena bil. La traisikam bakam berpang jadi kuat ban ai boleh. Hak bagi le kentup ya hello jongi bandan select committee kumwei member ban mangi baro kuat ban itu. Abawei bagi dekat jongi kalian itu dan select committee. Wilayah ban ai di ai jumur itu. But kita di tengah jumur kibangi laang kumala keren sekmat kawai ke pekerpang kalong ke power dorbat snow
to issue the land documents. Kini kedai kawai ke bangi la banjur, ban sok tenat bah kini ke bil kelarung, ban menta orang bat senong, udan ni ke power ban issue ya kedule oleh pata land documents, hagi badai bat transfer of land, nangta hagi badai bat tuai itu dibenta. Kini kedai kecing aibor yang kirang bat senong di jongi, hagi dor bat senong di jongi. Bat kebobot nangta kebangi tempau kecing solo. Kecing aibor di jongi kebangi day bat ke power dan ke dor barat dan issue di land documents. Kini kedai kawai keba layak ban cenderung kini kebel. Bat mengi di dekat dengan kalian itu, ialah hak suatu kerana suatu jemur. Batu member jungi badan hak select komiti. Bat layak banonra ini tempau ke sungguh berkerang de kini mengiwi ke jenis telang kedan ke banonra ini kebel. Di nama kata nak kalian ke junga ke tempau ke sukumen ke berkerang. Bat kampan hak kebaidai nak bentar ke jenis baik dia putusan. Kalau dan ke jenis keren bonsin. Agar review meeting ke badang section ke bengi syong ke regional committee. Kalau don ke jingpen pau kalau don kam ban pasno ya kena kalam den. Dia kita tahu mana kalian ke jongi ku. View opinion na kalian ke jongi pak ke select committee. Dan bawa member badan ke select committee. Batnya ai kublai yo CM namar ba kila pediang ke jing ai jumur. Batni kermen skam dan ba kena kalam den. Dan penlong yani kum kejala berokoi kembala keren menendru nomor sutu bagai district council ke dalam kebon ka itu kendau pasiap ikut islah dibulir land documents nomor kita next hand bagi state government dan bagi jindan ke legal dia salah dan baik keputusan nomor sutu balada ndai mangi ke district council dengan mission kan state government demi ke enforcement dengan tremendous kan bagi ni ke jindan kejongi bertini pas kejongi dia kena kebel kena kesini ya kermet skam kanon rak sisa dia kejing mental dia kejala kejongi kejai benriu kejongi dia put usam bat hantam dia kejing mental dia kepateng kepada wan ketang lagi ni kitin ke baknian ai kublai sisi sempat UCM ke executive committee bat kejing kublai ke bakam gerpang ko melong mene kalong ba bapishimlan dia kejing ajimut kejongi agak mensua Kidang don kijing duna ki babon rai de kijing priang kijing ajimut ngi aga bang mengiru indon ngidon ke tu spirit ban kelang ba ke executive committee nila ban pelong ni kebel kumne kumbakala tang de ni kin baknya na ai kublai seksi pat dusyo Yusim bentalan alor kene ka historic bill ngalaban ang kabay day alor ka kendau. Akan mau ba hatapor ba la introduce ya kene ka bill. Pada dong keri kasih berok kawai kilakenan bagi UI bagi district council kawara yang ni kedel ke kongsan hadu kata-kata buat mengiru kumki MDC kilakenan buat ingat ba iwan ni aku kena kajian dorbar om tang bangin ice cream cepat ba ring iwan kumki legislator ban tahu ya kaan betul nak kenal ba aku tu ke session ke belalong nak kalian jongi kalian ete milah kerpat badang don kat tu kat ni ke jiduna keluar kena ke bil but nak kalian jong ke executive committee ru kalau menjur bahkan ra kena ke bil kapo select committee but hadian ke tu ke session ba kane kabel ni kamshim la pas lami bon ki jingin tho na ba bon balang tamtam mangi ang kia po West Cassius district hakaba ki pajba na po conference jonga na nongson conference kila phone kila mai kila timnya ki on balai ki khanglat ban pas ya kane kalandel kabalong kongsan adu kata-kata Henry pajba ba please balui-lui kimtip ya kai ka jinya limpi jong bei pai wei ki number baki trai sitam banwanra ban penbha ya kane ka landel arjar arkuwei tengala pensotu iki ba kidang dan katu katne ki jingduna
hakaba nakaliang jong baro ki member jong kaneka yeng dorbar ke badan buram kila yo ya talat hakaba ka select committee kala ai bagi siti yang ni bangin ai ya kita ki suggestions ki views ki opinions halor kaneka bill bat nganyek pada kajing ai ya gini suggestions ki views bat ki opinion wilayo panwara yang ya kaneka bill hakane kesni pemerintah kesni baka Kemenru bahadu kata-kata ya ke executive committee hakaba ngai kaneka opinion ka view jonga hakaba dei ya ke kerteng jong ka dokumen hakaba dei kata ka land title rights certificate bat kunjuru ka executive committee kala menjur ya kane namar daga jimpek jonga bang yoi ba nadu ke Supreme Court of India ro kapen scam kapen kesan baka dokumen ka bakwantam kadai kane ka land title certificate dokumen baka ai kudai sipun ya ka isi bakala menjur ban besut ya kane ka kentien hakabang yoi hakabang nikong kadan ka records of rights dan dari suatu ba daga jingnya suatu lang jang baro member nyeyo ban besut ya kane ka land title right certificate hakane ka land bill bat kumju ngai ku belai ya ka executive committee bat ICM badan buram baila shim bat bila warra ya kane ka bill ka bakongsan hadu kata-kata bat ngangek pada kacing pas jong kane ka bill hakane ka session ka pemerintah ka jingang nut jong kipat ba kipa syong basa ka jurisdiction jong ka council kin yo ya ka jing kemen bat nginget bada ka jing pa jong ka bill hang ne apo ying ngin shen ban yo no ya ka asen ru jong governor jong ka ne ka jela ka jong ni tangkine kentin chairman sa aku boleh sesien ya ka executive committee balawara ya ka bill ka ba tongsan hadu kata-kata na kitbok kibyang ya ka executive committee bakal atrisitom hadu kata-kata mengilala ban reintroduce biang ya ka bill but ingat bah kani kesni yang la ban pas ya ka land bill araja apuai bleshbun Kita sulung bah bentuk apa jisu sistem pat. Yang siam bari isi. Sebab la pedian ini hakopor bang hak selesai komiti. Sebelah orang number hakopor sejata enggak persang convince kat bah. Kamtam i MDC jong kan nungpo. Gila dah. Nungpo terbat bah. Oh itu mauti sini. Mauti. Berada kerpat bahaya usia. Ba lakun kamu please banpa saya sila komiti kalau kau jadi sisa indra arung haka sila komiti ya sibun di koru koram te gisnat ba nakajnya tristom ngahap yo siam dia bobo sila komiti man kapor mari bang tham itu kan dia banatan sila komiti te kajilong agresif jong siam kapelong iru bahapa korporate lang hunta bagi syong bulletin sisa. Baga basut na kami bil menta kalong ba. Ila keduk gum ka ni ki kunsiar ya baro ki institution gitu. Kapur khagor kepada da khendau khargor na ai nuksano. La kedau haga provision jonga bil ke joni. Bagi don ka power ban issue la bandai ka pata la bandai ka nunggu dulu kad kum ka section by board ka ndai tangata usnong hamtam hasor gopling la piong yung umpling ada piong yung dongra naman pa kadi jurisdiction ka silong ibatik jaka kinut kit jaka khem kanu kakenja dokumen na kasmo namong sabar senang tu firma kali jungsin juga right. Henry ya orang ba senang bro. Kadon ka space. Bau isu ada di patah senang ni kadulir senang. Ndai tangkata poi saurai bro. Idon kira ki bandon bor ya kendo. Idon kira ki bandon bor. Kira tu
idon ka bor ban isu kapasutan ang susu ka lang ba usim ro daga dulir jing penskan mensyai yang kuat jing penskan ni ong susting berat di kuat jing penskan piece of paper dulir penskan kapau usim di isu hari ni dia pakai kuat hendak sakawai kapasutan ka lang ba lada orang ba isnong na ukur ro pihapan sa copy for record sino ka council kabut ai buat ya ni tang kan mau ba pihapan hak record ada dia husin pihapan record husin ada dia council pihapan record council ya ai buat ya ni tang pihapan hak record ban mai kai record ba agasnong level ke right level ke core level badun kendong macam ke hima level barna i hamni ya kaji ruspa jong karukom bat hindo jong ni bat awai kolong bangina kan syahiru ba kira kidon ki hima kidon ki rai ki ba ai ko hindo arsi maisin ya kaju ka hindo katuru ken haban husiar ba namar ba kaji jendar kolong ya utu ba ai arsi maisin namar ba un haban compensate ya se bubur compensation te kapasutan kolong ba Banwan cha district council banyo ya ka land title right certificate kata harus kalau kamlang mandatory namar kadang ko hindaw na usnong na ukur na right na hima tenrei ha parantan mon kita hasil pada na kabenta kini jubai sino ki list nang ki hapo bang betul hapo baga pagisutan kolong baga ngatrai ka director of land record and survey kala kamsuk banta nama ngidon ka file ter pangjongi kabagi bu record lot ya baro hoy ki try ki daw ya sira ko tamban pan no por na na ayati kan priap sibu ni kasih problem kan fa iki land record bat ki ya ki wi record daga len council ke jongi mensua kan mau ko por bangi rumah girang ba snong klim girang ba snong kiting kiu ban ai certificate Kendai dekat Jilong tu di Anhima, karena 1959 Association of Ship and Handling Act, yang bahasa sedang rules, dia bentuk on the rules kata-kata ngai akan dikasih sertifikat. Kamu buat yang bahasa orang nangis sakmat, hak form dong tu bagi ayat kedulir on the rules kata-kata jong kenika lanjut idan apa tu kita persoalan. Ya empower yang bahasa nang yikirai yikikur bat akan juga por dan bu record bah habaro dengan thai dinong thip dang ni sekmat wasuk bah tapi ku record le chosnong la dade ko sam jong sinong pio katu kan juga record la biwe ko himar kan don katu kan juga record biwa kan kau silu kan don dia kamu kanam don su ka jing laptop la thak hang neng kai nama ba ya minting record ham liability institution gitu kita surat tengah su ba kani ka bill ka historic bill ko ong way niki nang mikmat mo naram tay ada job ba nang ne sekmat kai ka ba tho usnong tam deisu ka sulong kumtu tini rabe ai bori ki dan kendon tu kani ka lambil ka ingin sapas bat ka ba salong at selo ko manan u menjuri ka dia dengan untuk apa ban ka disebut ai mga sesin na pentaw ka jisu ika isi committee bani siang kamtam pada sem bagani ka dokumen kebanyakan pendat mereka padlong sisa ka mentoy na ka hilang baro bat banyui banaga por kamdeisu tangka dustu liga ka codification through regulation haka bakan songnya ka song ani haki bor ibahlo tetang ni makaniat boleh sibon bisa semansa I play siam bagai isi apa kajilan di sekunti yang akan penurung ini ka landil hot bagarong kata di Jakarta ban jadai itu dustur ke secara sajima ya kedua dia tementa lasaw di ka Jakarta ji ke jinya kan ji ka urlong menta ban na perikhan ka tulungan ya kikir ji romba asdong ki dok syarat ke nak sajima tementa lasaw sem lasaw sian ba baladon ki kikir bala mo tapos kan ba tulungan ya ka jadi
Naru na kwa ban bu kien ni so ta ni kawai ba hoi nga pas ni ka house ni ka bill but kaji ka kalong ba isiam ni bu dien mo bar ko me yo report ni ni yami cha ju kai ka ba don ke bill la pas su arja khat wei hadu menta cuma yo ni ka asan gubernur tingaro ka tu ye isiam po ilam ji ba la khnu nu ka ni bill ka min dei ban long public wei ben ban ya na smart ban yo long ano ikan bar kalong ka jisran ye ni kham tam ba ki pai ba na so ju ka apo ini council ke jomi ki session asli siam dekat di prad khot ko se komiti ba kaji bro ko ba ya kerjaan ba phan ke bil ko se tir ta kalau ba paka dengan ek ba hai por kon kan dalong an kan long kalong do lo sang bor bor na ta ka kabit ka biang jo ki pai ba de council ba tan ki banyak ki work system Mr. Chairman, sir, ni konge asuban ai kublei ya baro ki dekat di balai simenta kepada discuss jika ni kabil hadirin bangala report ala please jika report tentang select committee nai kublai kam tam ye ki dekat tentang select committee kam dah biar keteng ya baro ki dekat di balai simenta ban pelut po ban brainstorm ban yati benya ban yawat benya ban penurlong kumni kumbakalong mentarasi dengan aku beliru sesisian ya kini perlok ambisi barok di balaya ai di kenteren mentarasi untuk nadu LO jengi ba PNCM ba Gabriel Walang ba Bajob ba Charles ba Kumjuru ya iba Lamprang Belak di balai ya kajing ai men siam ki kentien kentu kan pham ka kham tam ru ki kentien ki ba ki le pen pau ya ka no senyang ka centi ha ka ban ai jingmut ka ni ka bil bang asuru ban sim ka kabu ban ai jing kublei ya ki hima ya ki MDC ki jongi ya ki kenhun ki ba fer ki bala ai ya ki jing ai jingmut ki centi Syakani ka select committee. Bab kalong ke sisya bahadin santu arsnam. Ialah terwandur ya kani ka London. Bab kalian ke jemaah simat ngaso bangadap bagi tingkaman. Nomor ba ngala initiate ya kani ka bill ngadu ka por bangayo lat banlong ko muiam in charge jong kalan Arsnam arda ka kendai. Hari siang lawan rai ke bil. Ila pasu apa ke house. But dalam poin kita sorkar DCA department kalau i don't come ni ke bil. Kalau refer ba kalau snai ke special committee. But they ke special committee ke bala syong ban pek banyak ya ki kernit jong ke bil. But hadir mengata kelap hak yang seni bagi jing ai jimut ke jongki. But they antat andang ala place biang apa ke house mencam senam bahawa kalapan kendit di bebun but nilai sedang banyawan banyak ti banyak study akan dikabil but di lembaga jing kristom ke jongki WPW di dekat dengan negara lalak ya keban penurlong tentang sini dengan sengoban aku beli but ngakarmen lu ba kai keban ni pas mentaka sini ya kena bil ke nakalian ke sarkar kan priang kumbakalong namar bang wilayah dan bang special committee bat bakin hak ru gubernur naga bentaban yo ya asal dengan berjubun Mr. Chairman su penpau ya kecing dokumen pamila yo ban penulong ke bil ban kermen bala lembaga ke bil kumbalaya ong boro bagi codify ya kebor ke snong ke right ke terima batu tikur bat na kermen ru lembaga ni ke bil ba
Kanom ay laksu. Ya kajing yadi tiat kulmar, kajing athok dulir kulmar. Kabalaja kajing ibun pau snam. Bat kamtam kabangayok snow ya kajing ut jeng kibabun. Kalong bahalor kajing asyim kisah kulmar. Jong kinong athok jaka, kinong yadi jaka. Kinong thok jaka, nong thok dulir. Kabal teng-teng gilabu dekat percentage. Kabal tak bagi babun. Ibril kitungi kibiakit bagi cakap. Ngangai bahadin balapas ikan kebel. Bangin salah tu menang kemha susu hati rules kitongka. Hakapor ya bang penrekam ya kan kebel. Di tanggal ini Mr. Sherman, nah aku beli ya baru dari mata akan ke discussion ya kan kebel. Boleh shibun. I boleh terpangi baru team members di belai shimenta ke discussion. Hak bedi bertanya ke report. Kekayaan kepediang ke report. Hadian berkayaan kalau pediang ke report. Jom ke select committee. But kiwi ki formalities. Jom ke yang. Ngakot UCM ban move for consideration of the Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Bill 2021 clause by clause. I beg to move that the Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Bill 2021 be now taken into consideration clause by clause. Motion move is that the Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Bill 2021 be now taken into consideration clause by clause. Kaya kepedian? CM, please move clause 2 to clause 23 with appendix 1 and appendix 1A and 2 annex thereto of the bill at the same time. I beg to move that clause 2 to clause 23 with appendix 1, appendix 1A, 1A and 2 annex thereto of the bill do stand part of the Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Bill 2021. Clause 2 to clause 23 with appendix 1 and appendix 1A and 2 annex thereto of the bill do stand part of the Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Bill 2021. Kaya kepediang? So clause 2 to clause 23 with appendix 1 and appendix 1A and 2 annex thereto of the bill are now part of the Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Bill 2021. Please move for the short title, extent and commencement of the bill. I beg to move that the short title, extent and commencement of the bill do stand part of the Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Bill 2021. Motion move is that the short title, extent and commencement of the bill do stand part of the Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Bill 2021. Kaya kepedian? So the short title, extent and commencement of the bill are now part of the Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Bill 2021. Please move for passing of the bill. I beg to move that the Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Bill 2021 be now passed. Motion move is that the Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Bill 2021 be now passed. Kaya kepedian? So the Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Bill 2021 has now been passed by the Council.